Чӑваш Енре хытӑ каяшпа ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта РДФ топливо хатӗрлекен завод тӑвасси пирки паян правительство ҫутинче калаҫрӗҫ. Ҫакна Раҫҫейри экологи операторӗсен ӗҫченӗсем сӗнчӗҫ. Паян Чӑваш Енре каяша вырнаҫтармалли патшалӑх реестрне кӗртнӗ 11 объект ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫулсерен 150 пин тонна каяша тирпейлекен комплекссем пур. Республикӑри пӗтӗмӗшле ҫӳп-ҫапӑн 65 процентне тирпейлеҫҫӗ, 2 процентне вара пӗтереҫҫӗ. Апла пулин те Чӑваш Енри полигонсен хӑвачӗ пӗтсе пырать. Регионти проектпа килӗшӳллӗн ӗҫе кӗртекен каяш хисепӗ вара 2025-мӗш ҫул тӗлне 8 процентпа танлашмалла. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫӳп-ҫапа суйласа уйӑрассине 100 процента ҫитермелле. Ҫак ҫӗнӗлӗх е улшӑну кӗртме хистет. РДФ топливо хатӗрлекен завода республикӑра хута яни кӑтартусене лайӑхлатма май памалла. Йывӑҫ, хут, хытӑ хут, пластик, резина тата ытти те. Ҫаксенчен топливо хатӗрлеҫҫӗ те. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев хытӑ каяшран хатӗрлекен топливо завочӗ тумалли сӗнӳпе килӗшнине, ҫӳп-ҫапа уйрӑм суйласан халӑхран пухакан укҫа виҫине чакармаллине майсем шырамаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.